L'endroit par excellence pour rencontrer les Faluchars, c'est le bar Faluchard. C'est tous les mardis, c'est dans beaucoup de villes le mardi. Et donc le meilleur moyen de s'intégrer dans une ville c'est d'aller à l'apéro Faluchard et de rencontrer des gens de toutes les filières. L'ambiance est festive, le cadre décontracté. Une fois par semaine le C Café devient le lieu de rendez-vous d'étudiants chapeautés. Sur leur tête une curieuse coiffe de velours. L'emblème des faluchards qui compte une centaine de membres à Toulouse. On arrive en apéro, on découvre la faluche comme ça, et, euh, et s'il a envie vraiment de nous prendre de l'avoir, ce cette fameuse coiffe étudiante, euh, il suffit de, euh, de venir au niveau de son euh, GM, donc grand maître de filière, et à ce moment-là se déclarer en tant qu'impétrant. Après quelques mois d'impétrance, comme on dit chez nous, il y a une cérémonie qui s'appelle le baptême où il se passe quelques épreuves. Donc là, on peut pas, on vous dit pas parce que c'est notre secret. Oh, on écrit euh, des mots sur, le, sur euh, une blouse que euh, quelqu'un d'entre nous qui va qui se faire introniser va porter. Et voilà. On écrit tous des petits mots. Être impétrance, c'est prétendre voilà, à, à euh, aspirer. Apporter cette coiffe-là, cette la coiffe traditionnelle des étudiants. Le fait que grâce à la faluche, on puisse rencontrer euh, des personnes de droit, de dentaire, de médecine, de pharma, et créer des, amiliers, des amitiés, et même dans d'autres villes, avec euh, ce qu'on appelle les extés, euh, des Strasbourgeois, des Montpellierins, hein, et, et toutes les villes françaises, euh, c'est un aspect que, que la, la faluche permet de faciliter et qu'on qu n'a pas. Euh, euh, qu'on n'aurait pas en étant étudiant, simple étudiant euh, euh, de manière classique. C'est une des particularités des, des ingés, le calot. Non des prépas. Ouais des prépas ingés bon, tous les mêmes. Ouais. Mais attention, il ne suffit pas de porter le béret pour se réclamer de la faluche. Il y a aussi quelques principes à respecter. Euh, on cite souvent Rabelais et euh, ses romans euh, dans notre esprit de, de joyeuxdrie de parce qu'en fait c'est comme ça que ça peut se résumer. On aime faire la fête. Comme c'est une coiffe à politique et à confessionnel, il bon, n'y a pas d'interdit, il n'y a pas, de, y a pas, y a pas de, de refus, tout le monde peut la porter. Donc c'est euh, ça, c'est l'acceptation de l'autre et le respect aussi euh, de l'autre. Signe de reconnaissance et symbole de la jeunesse étudiantine, la paluche est aussi un véritable carnet de route avec ses propres codes. On va commencer par le circulaire, donc le circulaire c'est le cursus propre étudiant. Ça c'est l'emblème de ma filière. Donc moi je suis en dentaire, c'est une dent. L'étoile une dorée, ça symbolise en fait une année réussie. Pourquoi argentée Parce que j'ai doublé mon concours. J'ai eu mon concours, ça c'est l'emblème du concours médecine. Troisième année, quatrième année, rattrapage, cinquième année, rattrapage, changement de cycle à nouveau, sixième année et thèse. Et pour orner le chapeau, les faluchards collectionnent, échangent et parfois même créent des pins à l'effigie de leur filière. Une manière originale de garder un souvenir de sa vie universitaire.